Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala min jami'i awliyaillah wa asfiyahillah, khususan li ruhi sahibi hadhihi salawat wal mahmud al-ghanami wa usulihi wa furu'ihi wa man intasaba sanadi ilayhi syawlillahi lahum wal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala Inna Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma fi ilmillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi kalimatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi karamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi hurufi kalamillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi qatril amtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi waraqil ashjar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ramlil qifar. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadil hububi wassimar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma azlama alayhi al-laylu wa ashraqa alayhi an-nahar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi man shalla alayhi. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi man lam yusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala
آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة المهديين والمشايخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم. وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau bersabda, An-naimut tahiru kas-saimil qaim. Bermula tidurnya orang yang dalam keadaan suci itu menempati seperti orang yang berpuasa dalam keadaan sembahyang.
Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kepada kita supaya kita guring itu dalam keadaan suci, baik dalam keadaan suci secara zahir, yaitu dengan menghilangkan hadas kecil semalam, yaitu dengan berwudu, atau kita dalam keadaan berhadas besar, hendaklah kita itu mandi terlebih dahulu. Atau seumpama kita kada kawa mandi, alasannya misalnya dingin, atau misalkan lagi misalnya banyu misalnya macet, atau banyu kosong di penampungan. Nah, lalu kada kau mandi, nah minimal berwudu supaya kita makan dan minum setelah kita dalam keadaan junub umpama, nah maka kita kada dikategorikan sebagai hukum makruh. Nah, demikian juga kita guring, jadi berwudu. Nah, kemudian kita guring itu diusahakan juga membersihi daripada kotoran-kotoran suci secara batiniah, secara batin kita. Maksudnya bahwa kita guring itu selalu di dalam zikir kepada Allah, kemudian kita guring itu di dalam tidak maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dikatakan maksiat? Karena di dalam hati kita kemungkinan masih ada sifat-sifat nang kada baik di dalam hati kita. Bisa juga kita hendak guring itu, nah jangan kita bersihkan pikiran-pikiran kita yang kada baik, pikiran-pikiran kita nang kada bagus, nang dosa, nang maksiat, agar kita di dalam kita guring itu kada ada lagi sifat-sifat nang kada baik di dalam hati kita. Jadi kita guring itu dalam keadaan tenang pikiran kita. Kalau kita guring misalnya masih dalam keadaan benci kepada orang lain, pilik mata, memikirkan orang, nah itu diusahakan jangan. Bila kita hendak guring zikir kepada Allah atau kita bersalawat lawan Nabi, kemudian kita bersyahadat, nah guringnya lagi. Jangan ada lagi di dalam hati kita, pikiran kita itu nang kada baik, nang kada bagus. Apakah lagi kita sebelum guring itu memikirkan pacang jahat lawan orang lain? Jangan. Apakah lagi kita guring itu berniat umpama hendak membunguli orang esok, misal, jadi merancang dulu nih semalaman 2-3 jam pilik mata kayak apa caranya supaya berhasil, supaya membunguli, supaya menculasi. Tak guring, nah guringnya itu dalam keadaan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Nah, jadi kita ini berharap kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita mati itu berharap kita ini berataan pasti baik-baik. Mati itu hendak mati husnul khatimah. Apakah semudah itu kita meminta kepada Allah dikabulkan Allah? Pada semudah itu. Bila kita meminta lawan Allah, minta husnul khatimah, kada semudah itu. Allah Subhanahu wa taala maitihi perbuatan kita, hati kita. Makanya Abah Guru Sakumpol itu sidin berwasiat. Di dalam wasiat sidin bahwa kita ini hendaklah berusaha selalu kasih sayang, dan kita kada boleh untuk melakukan kejahatan kepada orang lain. Dan kita hilangkan sifat-sifat nang kada memaafkan kepada orang lain. Jadi hidup ini jangan menjadi orang nang kada pemaaf. Ayo kita seberataan orang-orang nang muhibbin, orang-orang nang cinta kepada Abah Guru Sakumpol bahwa nang terutama benar adalah kita sebagai orang-orang nang berada berdiam di Banjar ini khususnya, nang ada perasaan cinta lawan sidin, membangga-bangga lawan sidin, memuliakan lawan sidin. Nah, ayo kita begamat untuk menuruti hal ehwal keadaan sidin, ya akhlak sidin lah, budi pekerti sidin. Jadi Abah Guru Sakumpol itu nang diumpati sidin itu 100% kada lain selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu Abah Guru Sakumpol itu semasa hidup beliau kada ada di dalam hati beliau itu dendam kepada siapapun, itu kada ada. Kenapa? Karena di antara sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat nang tercela, nang membawa kita itu mati kada beriman, itu di antaranya adalah bencinya kita kepada sesama kita. Ada kebencian. Jadi selama ada kebencian di hati kita ini lawan orang lah, kebencian muar kada katuju, nah, maka kita itu ngalih kita hendak mati beriman itu ngalih sulit. Makanya kita ngalih wah ini menemui orang-orang nang mati itu di dalam zikir kepada Allah, itu ngalih. Ya mungkin ada hajabang, mungkin lah, tapi sulit kita maitihinya menemui orang-orang nang mereka itu di dalam zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang mati dalam keadaan zikir kepada Allah, akhir kalamnya la ilaha illallah, maka orang itu dijamin masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mudah-mudahan kita seberataan ini hidup selalu di dalam berkasih sayang. Nah, hati kita jangan ada kebencian kepada orang lain. Nah, apakan lagi maaf belum lah orang-orang yang mereka itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dimuliakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
dicintai oleh orang-orang yang saleh. Siapa mereka itu? Yaitu ulama. Apa ujar Nabi? Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Muliakan olehmu akan ulama. Ada sesungguhnya para ulama itu adalah mereka itu kurama, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala siapapun mereka, yang mereka itu ada kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala, nah hati-hati kita. Orang-orang yang mereka itu dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Para alim ulama, para zuriyah Nabi. Nah, jadi kita jangan umpatan orang menghina, mencaci maki pada zuriyah Nabi, para habaib. Nah, kita jangan umpatan. Nah, kalau Ebian misalnya melihat di medsos, di YouTube nya kada Habib lagi kiawannya, oh ini Habib kiawannya. Nah, itu hati-hati kita. Kenapa? Karena darah yang ada di batang tubuh para ulama itu bakal menjadi racun dalam kehidupan kita. Jadi hati-hati kita. Nah, lawan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, nah berhati-hati kita. Jangan sampai kita benci lah. Kenapa? Karena mereka itu dimuliakan oleh Allah. Ujar Rasulullah apa? Man akrama aliman faka'annama akramani. Siapa yang memuliakan orang alim, maka ujar Nabi samanya memuliakan aku, ujar Nabi. Berarti kalau kita ini membenci, memusuhi orang alim, ulama, ketuan guru, berarti kita itu sama hakikatnya memusuhi, membenci lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu bahaya kita. Jadi kita melihat di medsos, setelah biar membuka jadi YouTube ya betul la ilaha illallah. Ada kisah lagi itu bang sudah. Nangaran mata banyak. Mata ini kan banyak mata nih. Nah. Bilenya kita tuh boleh lah, ini maafulun lah. Bilenya kita tuh melihat ulama, tatuan guru, para kiai, para sepuh, para ustadz, para ustazah, para habaib, nang mereka itu umpama berdakwah, lalu bebuhan sidin itu apa ngarannya, lalu bahasa kita itu apa, dihadiahi orang, diamploki orang. Kita tuh melihat sidin tuh menerima, diunjuki amplok itu, kita jangan mengiktirat. Lah. Dan maaf ulun, jangan sampai kita, ulama kita, para kiai kita, para ustadz, para usahaya, para tuan guru, babacaan, baca ramah, hadir umpama di masjid pian, di langgar pian, di rumah pian, kita itu niat itu adalah bahadiah lawan sidin. Niat bahadiah, lain upah lain. Tuh ingatakan pian. Jangan niat berupah. Niat berupah jangan. Nah, kemudian nang ketiga, nang pertama tadi jangan mengiktirat lah. Jangan mengiktirat apa? Bajar cair guru aja. Nah, itu jangan. Itu jangan lah. Itu kada bagus. Walaupun begayaan tetap kada bagus.
apalagi bersuara di hadapan sidin. Pasin basalaman ya amplok bah cair guru nih jan. Awak kita ke warung nih jan, itu jangan. Jangan lah. Nah. Makanya lun sudah lun padahakan lawan pian berataan ini majelis ibu-ibu lun padahi juga. Paling tinggi paling gonol nilai bahadiah basodakoh itu lawan ulama, lawan tatuan guru. Bah bisa mana guruan belum mandapaan lagi. Belum mandapaan bener eh? Kenapa? Nah, karena ulama tatuan guru ini maaf belum lah belenya diberi hadiah itu kada 100% ke kantong sidin. Ulun bangga, ulun salut pian belenya melihat guru Udin tuh nah. Guru Udin Samarinda tuh pernah di majelis sidin. Di majelis sidin tuh kan ada orang betahlil biasanya kan, orang bahadiah, orang doa selamat diandak di meja majelis dibacakan sidin kan, dan panjang umur dan sehat, ada yang berulang tahun apa macam itu dibacakan doa bahadiah. Ujar sidin, nah kata-kata sidin ini ulun nang salot ini je sidin duit nih lewat aja je sidin. Jaka duit nih je sidin nak selama majelis tuh kukumpulakan sugih ya aku je sidin. Sugih ya aku je sidin. Cuma kada nang hinggap di kantong simpan itu kada. Sidin duit tuh dibeberiakan sidin pulang guru Udin tuh. Nah itu sidin. Kita melihat waktu pertemuan sidin di Samarinda antara guru Bahit lawan guru Udin. Guru Udin tuh bersalaman, ambil nih ke kantong nih, membuat ke kantong guru Bahit tuh. Apa nang dibuat? Amplop. Apa isinya? Kada surat, kada isinya duit. Nah, ayo mun kita berpikirkan kurang napa? Nah, itu luar biasanya karena bahadiah sambatan itulah bahadiah atau bersedekah lawan ulama, lawan tatuan guru itu ini jangan sarik nang susah lah. Kalau aja kenapa ya? Menyuguhi tuan guru aja aku nang susah nih makamnya, nah itu jangan. Inya ilmu ini kan ada porsinya masing-masing. Nah, jadi itu lawan kita nilainya itu nang luar biasa, nambah hadiah lain sebagainya. Nah jangan kita meitirat lah, jangan meitirat, apalagi sampai bah guru itu jar mata duitan, nah itu jangan. Jangan. Atau misalnya tadi lah, makanya pian ingatlah Habib siapa sih ini bicara masjid siapa? Habib siapa? Habib lupa. Ingat lo pian. Nah, artinya sidin tuh melajari lawan kita hidup ini. Amunnya kita ada duitnya, ada dananya, mahadiahi tetuan guru nang bebacaan baca ramah tuh jangan pamalam. Nah itu. Kenapa? Karena nilainya tuh ganal. Nah, nilai akhiratnya lah. Amun memikirkan dunianya nih, itu ya sudah. Nah melajari, melatih lawan kita ya kan. Nah jangan pemalar. Lawan munnya kita itulah, munnya kita nih diamanahi ya, kalau diamanahi untuk maunjuk misalnya amplop bisi duit nih diisi kalau amplop hati deh. Nah maunjuk nih berhati-hati kita, jangan tak unjuk napa karena
Jangan tunjuk amplop kosong. Maka situ mulai Jakarta sana misalnya. Aman mau unjuk misalnya itulah. Jangan tunjuk amplop kosong. Lawan BIT diitihi ya kalau lah. Nggih. Lun suah kejadian, ini kejadian lah, kejadian bujur. Jadi ulun ceramah bebuan kakawanan ini maulidnya nih. Jadi pas acara, tuntung acara. Jadi nang membawa acara ini apa catatan buat acara tuh dibuat jadi kantong. Jadi amplop di situ gesen mau unjukin nang pengajian, gesen mau unjukin tukang maulid. Ya kalau lah digabung ya lawan nang tulisan buat acara tuh deh. Jadi kakawanan nolon nang membaca maulid ini bimbai bulit juga. Nabi bimbai bulit. Sekalinya alhamdulillah ada jauh benar lagi tuh lah ya anggap kesini kamu haras itu nah kamu haras sama menelepon bebunya telepon angkat mangkat kawan nih assalamualaikum waalaikumsalam anu maaf bener nah anu tersalah julung tersalah julung kenapa anu amplop pian maka sudah tadi itu lain jar iya kan anu pian di mana ini di muhara sini anu hadangi pian hadangi ampun amplop nang buhan maulidan nih lah amun nang pun ceramah tuh aman aja jadi untuk kang maulidannya nih hadangi jadi ngaran ulun tadi lah lihat di pengjulun apa gerang nang dijulung tadi petambayan tadi lihat ya sekalinya anu tek anu bawa acara la ilaha illallah Muhammad Rasulullah tek ke semua acara tuh pertama pembukaan dua kalam ilahi iya nah kita tapi itu masukan juga bang lah nah masukan ilmu bebuhan maulid ya kalau lah nang bebuhan nang apa ngarannya nang dakwah nih nya kadang-kadang bisa jadi uji juga iman lah bisa ya diuji iman tuh menyumpah kata menyumpah kata nah jadi kita hendak guring itu apa nah dalam keadaan zahir kita bersih ya kan batin kita bersih nah jadi ujar Nabi guringnya orang nang dalam keadaan suci ini mudahan kita kau ma'amalakan nih pala bola bila hendak guring maumpati Nabi nah itu aja. Jadi kita itu guring dalam keadaan ma'amalakan sunnah kadang alih nah jadi guring kita dalam keadaan ma'amalakan sunnah dalam keadaan cinta lawan Nabi mahabbah lawan Nabi itba lawan Nabi nah jadi otomatis tuh pian kalau kita berwudu hendak guring berarti kita itu mengerjakan menggawi apa nang digawi oleh Nabi otomatis kita ingat lawan Nabi nah itu jadi kita seberataan lelah selama kita kurang menggali kurang mengkaji nah masalah kita itba mutabaah mengumpati ajaran-ajaran Nabi sunnah-sunnah Nabi banyak nang ajaran Nabi sunnah-sunnah Nabi itu apa nang terkadang
itu sepele aja, kecil, enteng penanya. Nah tapi kita kada tegawi. Nah kada tegawi. Jadi minimal kita baudo nih barang. Nah baudo kita. Jadi waktu baudo Nabi berarti sebelum goreng berwudu. Ingat lawan Nabi. Nah ini yang dikehendaki kita lah. Nah mau umpati Nabi sunnah harapnya. Maka orang nama hidup akan sunnah apa? Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa nama hidup akan sunnahku ya Nabi, berartinya tuh cinta kepadaku. Nah, itu. Berarti kita cinta. Jadi boy bilanya kita berwudu, nak goreng berarti ada satu perasaan kita cinta lawan Nabi. Waman ahabbani ya Nabi, siapa yang cinta lawan aku kana ma'i fil jannah, makanya lawan aku dalam surga ini. Amin ya rabbal. Semalam nang ulun kisahkan Nabi itu ketujuh makan walo. Nah, bilanya kita makan walo, ingat Nabi ketujuh makan walo. Berapa kali sudah makan walo? Nah, rancak sudah ya kalau. Nah, cuman waktu kita memakan walo itu kita kada tahu bahwa ini kesukaan Nabi. Nah, ada lagi yang disukai oleh Nabi lah. Nah ini ada hadisnya, ada hadis musalsalnya, ada sanadnya, di ijazahnya. Ternyata Nabi itu ketujuh makan kacang, cuma bekiju. Kacang beki, nah pakai keju. Kacangnya tuh umum aja lah. Nah kacangnya tuh umum aja, kacang nang bekulit kah, atau nang sudah bekupas kah? Yang biasa kita tuh, atau hendak nyaman kacang apa ngarannya? Kacang apa ngarannya? Kacang senyum. Kacang tertawa. Nang kacang biasa orang datang umrah tuh biasanya ada kalau. Nah itu kan nyaman. Nah cobai pian. Jadi pian nukar keju lah. Keju tuh diracik halus-halus supaya sama lawan kacang apa tadi? Kacang tertawa. Subhanallah. Nah cuman jar Nabi digabung dua lah. Nah digabung antara kacang tuh lawan keju. Jadi caranya itu memakannya lah digabung dua. Nah memakannya itu nah kada kacang bedulu hanya keju kada diimbayakan. Jadi kacang lawan keju. Nah gandingakan dua kayak deh. Qul ala bismillah, makan oleh Nabi kacang lawan keju bismillah, dengan bismillahirrahmanirrahim. Itu menjadi dawaun, menjadi obat. Nah jadi bagus. Jadi pilihnya makan kacang, cobai keju. Nah kawannya keju. Nah berniat memakan itu apa? Mau umpati Nabi. Biasanya Abah Haldi hari raya kacang aja kalau. Nah kacang aja kalau banyak, biasanya kacang aja kalau lah. Nah kena andaki keju. Kenapa? Nah karena kacang lawan keju itu diimbayakan. Bilanya kita makan kacang lawan keju diimbayakan bismillahirrahmanirrahim. Nah berniat apa mau umpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah jadi nampak gawian Nabi di awak kita ini nampak. Nah inilah orang yang sebenarnya bujur-bujur ma'amalakan sunnah.
nang bujur-bujur mengamalkan sunnah tuh kayak itu diamalkan nang dari Nabi, cuma hati pikiran ingat lawan Nabi. Nah, itu. Pian misalnya sembahyang subuh, sebelum sembahyang subuh di masjid misalnya kan masih belum komat lagi nih, lalu pian masuk sembahyang apa ngarannya, sembahyang sunat misalnya, sunat apa misalnya menyesawat tahiyatul masjid misalnya lah, tahiyatul masjid atau sembahyang sunat subuh. Nah kita menggawi itu sebenarnya itulah menggawinya tuh bagus sudah, kita dapat satu sunnah di situ. Kenapa? Nabi tiap kali masuk masjid tahiyatul masjid, nah mengatakan nabinya itu nang utama sebenarnya, mengatakan nabinya. Kenapa jadi aku menggawi tahiyatul masjid nih? Kan kada mungkin kita menggawi ya kalau. Nah tentunya kita menggawi ini apa? Karena Nabi menggawi. Bayang sunat subuh menggawi kita misalnya. Nah kenapa? Karena Nabi menggawi. Nah demikian. Nah kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan di dalam hadisnya di dalam kitab Tanqihul Qaul, naumul alim ibadah, tidurnya orang alim itu nilainya ibadah. Nah, jadi mudah-mudahan kita nih kaum umpati gawian orang alim. Apa orang alim? Orang alim tuh orang nang berilmu, orang nang tahu. Siapa orang alim? Nih pian berataan nih orang alim. Pian nih orang alim berataan. Jadi nangaran orang alim tuh kadang mesti begamis hari-hari. Orang alim tuh kadang mesti bebulang hari-hari. Ya Allah, asa kada dijobong bebulang hari-hari lah. Jadi orang alim itu ilmu nang datang dari Nabi lalu diamalkannya. Jadi ujian Nabi naumul alim ibadah, tidurnya orang alim itu ibadah. Nah pertama kenapa jadi guringnya orang alim? Orang alim itu kan berilmu, kenapa dia bukan beribadah? Nah karena orang alim itu guringnya pertama bebacaan minimal dulu. Nah jadi beda guring orang nang jahil, orang nang kada berilmu, lawan berilmu beda. Nah jadi kita ini meningkat dari jahil kepada alim. Jadi nang asalnya kita kada berwudu guring. Nah alim jadinya ibadah kalau. Nah ibadah. Kemudian orang alim guringnya nilainya ibadah. Kenapa? Oh karena orang alim guringnya bebacaan. Nah, itu maksudnya itulah. Jadi tidurnya orang alim maksudnya orang nang tahu tadi. Jadi bukannya nang bisa aja orang alim gitu, bisa aja juga kada bebacaan bisa juga kan. Nah, jadi orang nang alim, orang nang tahu tadilah. Nah, mudah-mudahan kita ini seberataan ya kan. Nah, supaya guring kita ibadah nilainya. Nah sama kayak hadis Nabi apa jar? Naumus shaim ibadah, tidurnya orang puasa ibadah. Walaupun hadisnya itu dhaif ya kan, walau ada yang mengatakan hadisnya palsu. Nang penting hadis-hadis Nabi itu kita itu lebih alim nang mengarang kitabnya itu. Tidur orang puasa itu ibadah. Nah kayak apa ibadah? Nah diniati guringnya itu supaya jangan tagawi dosa. Ada begeguringan misalnya puasa nih, seorang jabilinya puasa ini tahan aja ada guring jar, tapi muntung lantih benar, nyambeti orang, nguyai orang. Nah insya Allah karena kita nih bilanya masuk bulan Sa'ban lah, bilanya masuk Sa'ban, bilanya majelis. Nah kita besangwai rarampah dulu. Nah artinya apa?
ilmu nang wajib dituntut itu adalah ilmu hal, ilmu nang pacang kita gawe. Jadi baca kitab ini stop dulu lagi nak. Nah, jadi kita membaca apa? Asrarus saum. Nah, rahasia-rahasia puasa. Nah, jadi kita bermodal besango dulu ilmunya supaya kita puasa nih nyaman tahu kita ilmunya, syarat rukunnya, pembatalnya tuh banyak. Ada pembatal puasa, ada pembatal pahala. Jadi puasanya kada batal tapi kada berpahala. Nan uyuh nang mana contohnya nang tadi bujur aja kada beguringan, tahan mana kada beguringan tapi la ilaha illallah taliur-liur nyambeti urang. Nah, jadi kan ada hasil puasanya. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi mudah-mudahan kesimpulannya bab guring nih lah. Entah kita mulai Kamis kena kada tahu juga lah. Jadi masalah guring nih. Nah, terakhir kita supaya guring kita ini beribadat. Nang jan Nabi tadi tidurnya orang alim, tidurnya orang nang tahu, tidurnya orang nang belajar adab-adabnya itu diberi nilai ibadah. Pertama berwudu. Nah, itu dulu. Nang kedua kita bebacaan, berzikir apa macam. Kan doa tidur hafal aja sudah. Bismikallahumma ahya wa bismika amut, atau bismikallahumma ahya wa amut. Kena imbah bangun bebacaan pulang alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah, sudah itu seberataan ajaran-ajaran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian kalaunya bisa kita guring itu menghadap kiblat muha nang kaya mayit di dalam tabela, kayak mayit dalam kubur. Kayak itu posisinya itulah. Nah, Nabi itu guring kayak itu menghadap kiblat. Berarti kalau menghadap kiblat gini, nah ini posisinya kayak ini berarti. Nah, tilam. Ini tilam kayak ini. Berarti posisi kita kayak ini. Berapa? Nah, muha kita menghadap kiblat. Dan tangan Nabi itu berandak di pipi. Nah, kalau misalnya ngalih apa? Yang penting menghadap kiblat. Nah, guring. Pertamanya itu kita berabah kayak itu menuruti Nabi dulu. Nah, guring menghadap kiblat. Jadi posisi tilam itu jangan meninjak kiblat, jangan. Ini diusahakan lah, meninjak kiblat jangan, kada boleh, haram. Kita berhunjur nih kan, kita duduk nih berhunjur ke kiblat, kan kada boleh. Nah, meninjak kiblat kada boleh. Jadi guring lah, jangan menghadap jangan meninjak kiblat gitu. Pokoknya posisinya nang kayak apa kita dikubur. Kalau kiblat sana kan berarti kepala sini. Nah, itu kita diusahakan. Nah, jamaah yang dirahmati Allah, nah ini nang bisa kita baca, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya. Ulun minta halal, minta ridho punar dunia akhirat. Hadanallahu ajma'in ila hadratin nabi wa alin nabi al-fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wasallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa abatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'inda al hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina husna wa ziyadah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa ala alihi washabihi zawi siyadah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyin ummin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.